ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯟꯊꯣꯏ ꯃꯉꯥꯡꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯨꯡꯒꯥꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯃꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯄꯅ ꯑꯊꯧꯕ ꯃꯩꯇꯩ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯛꯂꯔꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯊꯥꯕꯨꯝ ꯇꯔꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯂꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯃꯔꯨ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯄꯥꯜꯂꯕꯁꯨ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅꯅꯤ ꯆꯩꯅꯥ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯃꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯦꯜꯂꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗ ꯄꯝꯂꯒ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯁꯦ ꯅꯄꯥ ꯂꯥꯜꯂꯦꯕ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗ ꯀꯞꯄ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ꯫ ꯃꯤꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯆꯥꯅꯤꯅ ꯅꯣꯛꯅꯈꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯕꯣꯛꯇꯨꯁꯨ ꯀꯨꯏꯃꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯗꯣ꯫ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯅꯕꯣꯛ ꯂꯥꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯂꯨꯁꯤꯔꯥ? ꯇꯨ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯊꯣꯛꯎꯁꯤꯔꯣ?" ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥ 8 ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯍꯣꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯟꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯅꯥꯍꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏꯗꯒꯤꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯄꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯍꯣꯡ, ꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯎꯆꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯁꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯀꯨꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯦꯗꯨ." ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ "ꯃꯁꯛꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯣ, ꯑꯍꯣꯡꯕꯤ ꯀꯌꯥꯗ ꯃꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ? ꯁꯦꯁꯦ ꯆꯨꯍꯤ ꯀꯕꯣꯛꯅꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯨ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯅꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ?" "ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ." "ꯊꯦꯡꯉꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯍꯜꯂꯛꯏꯗꯣ, ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯅꯦ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯅꯦ." ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯨ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛꯇ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ "ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯋꯥꯗꯦꯗ, ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯞ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯞ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯪꯖꯕ ꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯁꯥꯗ ꯉꯥꯛꯇ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯪꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ, ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒꯦꯀꯣ ꯏꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡ, ꯅꯪ ꯂꯩꯍꯧꯈꯣꯀꯣ." ꯁꯣꯝꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯗꯣ ꯉꯥ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯁꯨ ꯈꯨꯗꯩ ꯐꯤ ꯐꯗꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯧ ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅꯤ ꯈꯟꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯐꯤ ꯌꯣꯟꯕꯤ ꯃꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯤꯇꯥꯕꯁꯨ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ꯭ꯔꯣ?" "ꯍꯣꯏ ꯏꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯉꯟ ꯆꯥꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ, ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯔꯛꯇꯤꯌꯦ ꯏꯅꯦ." ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯊꯦꯡꯉꯤ, ꯉꯟꯅ ꯀꯥꯔꯛꯎ, ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ "ꯏꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯗꯅ ꯉꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ." ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯉꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯈꯤꯛꯅ "ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ?" ꯊꯥꯖꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩ꯫ "ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ꯭ꯔꯥ?" ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯣꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯂꯒ "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯃꯧꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯅꯦ, ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯍꯧꯕꯅ ꯐꯅꯤ, ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯕ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩ ꯍꯥꯜꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯐꯝꯍꯧꯔꯝꯃꯨ." "ꯀꯗꯥꯏꯅꯣꯅꯦꯍꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯎꯞꯇꯨꯅ." ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ "ꯅꯥꯇꯩ ꯆꯥꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦ, ꯑꯐꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯊꯦꯡꯅꯗꯦꯗ꯫ ꯑꯩꯅ ꯉꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠ ꯍꯟꯊꯩ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤꯁꯤꯒ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯨꯕꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦꯗꯣ." ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯌꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯏꯕꯣꯛꯀꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕꯤ ꯃꯧꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤꯕ ꯀꯥꯏꯗꯨꯔꯅꯦ, ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝꯒꯁꯨ ꯁꯣꯜꯂꯝꯂꯤꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ
Ibema thazada hu kapsil horage. Ibo kombido thazagi mamangda hai khara thamlaga wari kana sari. Ibema ahal ase khangbro. Imabok aidi masa khangdi. Masa nupado phabani. Magi nupi budi laikhidri. Mamingna sanahal kaubani. Magi nupi duna siraba matung poloiram daida. Magi masado poklambani. Kaino harisibo imabok. Mibo siraba matung anghang pokpa. Kai sirino magi nupidi. Adudi khangdri wari leiramgani. Ado masa nupado iham phabani. Lighthouse na numit chupa kaithel kadoini. Haidi Lighthouse kaithel da adum laidana. Numit thokdringai kaithel yoraklani. Aduga numit taraga hankrani. Chaksu kaithel chak adum chabani. Ado ngasi Lighthouse ngan na hankribase mangondane harauba nungaizaba ama leiri. Thazaman mito matomta. Oh, mama leitaba nga. Mamagi khomlang phawba thakpa phangkhidraba ko. Angang do tha taruk taret suramlani. Imabo moi masanapa duge cha ising thongba thakpa thisu pizamba kolik wairam taiba. Imungi kupnom de ine dugi masaduna angang do launa loina taramani ko. Yang waram ni ko. Hoi, mama masatani leiribado angang apikpaduga. Ado mama kaithel phambisimadi masanupagi mateng pangi haibadi yaroidana mayumda sunglai leiba nate. Hoi imabo mapado yamna waramgani. Aduni ado nangbo natomta lei haigum tawkhidaini hoji. Karigi leiribano nangbu na puraibaga leikhidabro ha. Imabo leiye aigini haiba mi amata wate haina khanjai. Ado moina di aise masa poktabi nupi oina pokpada pap chelabini hai. Aigi napanaso aibu magi yumda changhande. Magi mama mapanaso aibu moigi asengba yumda changhan khidre. Yum amakhakti sabiraga itom tale heli. Iyam phatte na moide. Nangdi na pamda kok haluya dabra. Adudi ha. Imabo aigi ima ipa isil inaw amata leite. Aigi horakpham leite. Aina wakal tarakpada phi yonbi lei sabi masa ama oina leirami. Lambigi sidai amada phamlaga leirami. Oh, kayada laibak thikraba isano. Aduga kayada phatkidraba imung amada yum palurabano nangsi. Imabo aise lukhrabi manbrane. Nokpaso haitabani. Nang adamna haigano phatte. Hoi, khangdaba mina budi nangi wari tawne. Haidi mau maza se lukrabini loina haine. Phare ngasigidi thengle. Nang natamta hanba yadawri bro. Yani imabo ayadam halle. Aduni kaithil asidi chawido. Aduga aigi mafam lukmai mapa haiba ama leite do. Aina ngasi phamliba mafamse hayeng mi amana hekta phamlamdoini. Aigi nangi mafam kanba yaba kaithel natabanina. Maram sinani aikhoi masel amata sakhangnadribase. Ado hayeng dagidi aikhoi ani thangnana phamlasi. Ayu anganbani laihaudo ngasidi kaitheldo thengna loiseli. Isase onthokna soktharida ngasidi. Ngarangi miron bingamdabi maudo thengnarubadagi hingsabi changlaba zala. Sanahando masanupa apikbado phi amana mananganda poraga isingkol ama yalaga thongaldagi changlei. Imasina kari torabazano. Mangol sida maraibukse pairaga phaklang danga tharaga uiriga leiribasina. Sanahalda sumangda kondu thamamaga. Ima kari torage haksangam Ay kok yamna si phamungdang hakta pothagi ibungo. Laihaudu imungda tamina changkhri sanahaldu sumangda lepaga. Nga singsidi ising haptabagi loina siredana. Nga gisel loina mangbadari.
ꯆꯥꯛꯆꯥ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯄꯣꯔꯒ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯉꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡꯅꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣ ꯃꯀꯣꯛꯇ ꯍꯥꯞꯄꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯒꯤ ꯈꯥ ꯋꯥꯡꯗꯣ ꯀꯣꯏꯂꯩ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ 이마기 록마이시보 까다이를 타보자노 사나halgi mawongdo ngasaidagi imabo kombiga thazaman bigadi ngakna yengli thazaman bidu tapna hawgatlaga sanahalda ibong inele hawge lokmai oidoiro sanahaldo thazaman bidi ikaina yenglaga ohoi imado masa yamna ngamhawdre aduga nga sisu ising haptabagi loina siri adugi yonba lakpani mani namagi lungmai maphamni namagi lungmai maphamse kana amatana phamba ngamdabani ohoi mabo ai adom thaba yaragadra tharo kaidobagi ibungo ohoi mabo ai thajarake thazaman bidi sanahangi wari khanglubaga sanahanna matungda poriba masaran pa picture duda momon nokna yengjari sanahal sungagi kondo thangthagi tawbaga masanupa ohongdo tumlambadagi yamna nungsiba maong amada khonjal tapna kable thazaman bido mikup amata thinthaba tawde sanahangi manakta sangsilaga ngagi konso thangthaba yawbi aduga angangduda yam nungsina yengjai sanahangi ngagi kondu thazaman bina mama lehawgi porpham phawba thangjinbirami nongthel popopni thazaman bidi sanahangi angangdo pamningbana loiri maramdi sanahangi mananganda poriba ahongi maraibak masa pumbado humangakta kare sanahaldi nupi marakta pot yon paduda ikairaba male phamkhibadagi masi phawba lengkhidre sanahaldo koina phamlambadagi ahong nang mapang thoksilabo aidi phi amata su puraktre phuriso loina chole hore nungsa manam nama abadi mina chalona talani sanahalgi hauji oiriba tangai phadaba maong adugi khudong chaba lawraga thazaman bina ibung ada kaithel lairembi imagi hek maningda mayamgi iruzafam ama leibani aduda iruza thokpiyo angangdo ipam haurage ibungi phadi khudaiso ai pirage ibungo nangna tureldo kumlamdai kaithel lairembi bu thamoida hana khurum jauko sanahaldo masa nanba tureldo da kumkhre aduga sanahalgi masanupa duna thazaman bina yam harauna pamhaure sanahaldo turelgi nungna pakna chaliba iruzafam lairaidudagi thazaman bida mangakto likhatana lona yengli kaino mana igi angang sibo asuk yamna nungsina laurisibo magi so anganga sikrabzala tha taruk tarika surabama makhazaidaga sikrini masamdaga nanbikri ai thuna irujadaba yaridori somda thazaman bina ahongda khunungsi ama nangbo ngasina lakpa loiradro napaga sida dum lao imabo haune bema imabo ai angangse yumda pukhrasira khangde aina angangse yumdaga pusilabadi moisingdo yam tina ngakni he karam kanda pokpa angangno kadaida losilaga thamlugena hangbada loidoini ibema nangna khalibu wakhaldo onare nangbu oktabira nangi aronba anganglana haibiga dawribani phattaba mi haibasidi awan chabani thajada tumina muklei sanahaldo thuna karakle aduga thajadagi angangdo satlawna lawki thazaman bido khangpre khangi sanahalgi maongduda thazaman bidi ikairaba mali kombigi hojiki wahaiduga sanahanna angang munkibaduda thazaman bido sanahalda mapi ira chelaga yengjari sanahaldo namidang angang apikpaduga yumda halakle adubo laihawdi masado phajana naraga lairamle sanahaldo makok yamna sarami ima sidi asibugum taaduna lairamledana aibo kaithel tana mu chalaga hidak lairukidoiro yamna dilapkhreda chatoriba maphamse ngasigide namang khamana phutlaga pithaklage singkharaga phutlaga makhong salaga thamdradi loksu khuraklani nongan bagani
ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯣꯔꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅꯁꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯕꯣꯛ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯅꯥꯔ ꯖꯥꯠꯂꯣ? ꯃꯄꯥꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯣꯏ, ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯅꯥꯕ ꯍꯦꯟꯖꯤꯜꯂꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯁ, ꯋꯥꯕꯅ ꯂꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯒꯨꯝꯅ ꯋꯥꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯅꯦ? ꯄꯤꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯁꯩꯒꯥꯗ ꯌꯦꯞꯄꯒ꯫ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ, ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯁꯨ ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤ 20ꯅꯤ ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ, ꯁꯅꯥꯍꯟꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯀꯣꯞ ꯀꯣꯞꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯄꯣꯕ ꯉꯝꯕꯣꯏ ꯉꯝꯗꯕꯣꯏ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯅꯥꯍꯟꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯈꯔ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤꯉꯩ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯥꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯥꯝꯃꯛꯏ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯅ, ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ? ꯏꯕꯨꯡ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕꯒꯦ? ꯅꯃꯥꯏ ꯅꯃꯤꯠ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯆꯜ, ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯆꯤꯜꯂꯦ, ꯌꯦꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯃꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯃꯈꯜ ꯃꯈꯜꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯊꯤꯔꯤꯁꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯜ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯌꯥꯟꯊ ꯌꯥꯟꯊ ꯄꯣꯔꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯄꯝꯈꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯨꯡ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯉꯅꯨ, ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯏꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃꯅꯦ ꯈꯜꯂꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯑꯩ ꯄꯨꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯏꯆꯜ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯦ, ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯕꯤꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ ꯂꯥꯛꯄ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯄꯣꯅꯕ ꯃꯐꯤꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯜ, ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯃꯥꯗೋ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯁꯦ ꯑꯍꯥꯟꯕꯗꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯋꯥ ꯃꯈꯥꯗꯤ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯪꯒꯣꯏꯕ ꯋꯥ ꯇꯝꯂꯛꯈꯤꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯋꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯄꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟ ꯏꯆꯜꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯜꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯄꯣꯕꯤꯍꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯡꯗꯣ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯔꯦꯜꯁꯦ ꯀꯥꯎꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯧꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯃꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯅ ꯆꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯣ ꯗꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯂꯥꯎꯏ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯅꯪꯒꯟꯗ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯃꯥꯕꯒ, ꯏꯆꯜ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯄꯤ ꯇꯞ ꯇꯞ ꯇꯥꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡꯒꯤ ꯏꯆꯥꯁꯦ ꯈꯛ ꯁꯦꯟꯅꯖꯒꯦ, ꯑꯇꯩ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯨꯠ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯔꯣꯏ꯫ ꯏꯆꯜꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯐꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ꯫ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯃꯃꯤꯠꯇꯨ ꯈꯥꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ, ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ, ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯏꯟꯕꯤꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯆꯥꯁꯤꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯥꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯏꯃꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯅꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯟꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯠꯅ ꯁꯝꯂꯒꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯌꯦꯡꯍꯟꯈꯤꯕꯗꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯌꯥꯗꯕꯗꯒꯤ
ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯏꯍꯜꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯄꯝꯂꯤꯕ ꯃꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯁꯦ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯉꯝꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯊꯦꯡꯅꯍꯟꯕꯤꯗꯦꯗꯀꯣ ꯂꯥꯏ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯁꯨꯁꯤꯁꯨ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯉꯥꯏꯃꯛ ꯐꯗꯕꯗꯒꯤ ꯄꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕꯤꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯣꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯥꯏ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯨꯠꯇꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕꯅꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯃꯊꯛꯇ ꯄꯣꯛꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯏꯁꯨꯗꯤ ꯀꯟꯁꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯨꯠꯄ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯐꯪꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯇ꯫ ꯁꯅꯥꯍꯜꯗ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯈꯪꯊꯠꯊꯠꯂꯤ꯫ ꯏꯃꯥ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯃꯗꯤ ꯆꯥꯛꯆꯥꯃꯥꯡꯗ ꯊꯛꯀꯗꯕꯅꯤꯀꯣ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯒ ꯆꯥꯕ ꯊꯛꯄ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯈꯤꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯐꯨꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯥꯎꯗ꯫ ꯁꯦ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤ ꯊꯛꯂꯝꯃꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯗꯨꯔꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯍꯪꯒꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯐꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯉꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯤꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯁꯨꯁꯦ ꯀꯨꯆꯨ ꯀꯨꯃꯦꯟ ꯈꯔ ꯊꯣꯛꯏ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯕ꯫ ꯏꯆꯜ ꯑꯩ ꯏꯔꯨꯖꯈꯤꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯨꯖꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯆꯣꯡꯁꯤꯁꯦ ꯌꯥ ꯌꯥ ꯊꯨꯅ ꯋꯥꯡꯉꯣ ꯅꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯕꯨꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯂꯒ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯊꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯣ ꯌꯥ ꯌꯥ꯫ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯌꯦꯡꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛꯁꯤꯗꯤ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯒꯨꯝꯅ ꯐꯖꯔꯦꯗ ꯂꯟ ꯆꯪꯕꯤ ꯃꯁꯛꯇꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯅꯣ ꯀꯔꯤ ꯉꯍꯥꯟꯒꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯥꯎꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯏꯍꯦ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯄꯝꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯑꯍꯣꯡꯗꯨ ꯄꯝꯂꯒ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯣ ꯍꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ꯫ ꯅꯄꯥꯅ ꯌꯥꯔꯛꯏꯀꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯧꯕꯗꯤ ꯌꯥꯏꯀꯣ꯫ ꯅꯄꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯡꯒ ꯄꯨꯡꯀꯪ ꯀꯪꯂꯕꯅꯤ ꯃꯀꯣꯏꯋꯣ ꯃꯔꯥꯡꯋꯣ ꯃꯁꯝꯀꯥꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯎꯐꯨꯜ ꯉꯥꯛꯇ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯎꯔꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ ꯖꯥꯠꯂꯣ ꯃꯁꯛꯁꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯩꯅꯦ꯫ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯋꯥꯕ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃ ꯐꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂꯅꯦ꯫ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯆꯠꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯅꯦ ꯍꯥ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯆꯪꯉꯁꯤ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦꯗ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯌꯦꯡ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯆꯦꯟ ꯆꯣꯡꯕꯤꯒꯗꯣ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯂ ꯐꯔꯦꯅꯤ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯡꯁꯤꯁꯨ ꯂꯣꯜꯂꯝꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯤꯅꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯤꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇꯕꯨ ꯆꯪꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯁꯦ꯫ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯁꯨ ꯈꯝꯕꯜꯂꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ꯫ ꯑꯆꯧꯕꯗꯨ ꯃꯃꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥ ꯄꯣꯠꯁꯤꯠ ꯐꯠꯇꯧꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃ ꯐꯥꯗꯣꯛꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯂꯦꯛꯆꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯣꯠ ꯍꯣꯟꯗꯣꯛ ꯍꯣꯟꯖꯤꯜ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯥ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕꯗ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯃꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯈꯥꯏꯅꯕꯃꯛꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯆꯧꯕ ꯊꯦꯡꯂꯕꯅꯤꯅꯦ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯃ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯠꯇꯕꯤ ꯃꯤꯒꯤꯗ ꯑꯍꯤꯡ ꯌꯥꯔꯦꯛꯇꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯇꯧꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯐꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯅꯨ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ
ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯕꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯥ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯅꯦꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯅꯨꯄꯤꯔꯣ ꯃꯥ ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯧꯔꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯥꯒ ꯈꯩꯅꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯍꯜꯂꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟꯅ ꯊꯝꯕ ꯈꯛꯀꯤ ꯋꯥꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯁꯨꯡ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯔꯦ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯒꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯋꯥꯁꯦ ꯂꯦꯞꯄꯁꯦ ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯉꯟꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯎꯏꯔꯤ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯐꯝꯗ ꯐꯝꯂꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨ ꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯑꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕꯅ ꯐꯗꯣꯏꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯄꯥꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯕꯗ ꯑꯍꯣꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯉꯛꯁꯝꯗ ꯌꯥꯟꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯈꯜꯍꯜꯂꯤ ꯑꯩ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯒꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯨ ꯉꯟꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯉꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯐꯤꯡꯂꯞꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯀꯅꯥꯗꯅꯣ ꯇꯥꯗꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯍꯩ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯅꯠꯇꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥ ꯂꯩ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯉꯔꯥꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯍꯜꯂꯛꯇꯕ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯍꯩ ꯊꯥꯖ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯡꯖꯔꯒꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯐꯝꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟꯒ ꯌꯥꯝ ꯌꯥꯎꯏꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯩꯇꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯇꯥꯒꯗꯣꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯂꯤꯕ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯦ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯀꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯇꯥꯗꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯟꯁꯨ ꯏꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯊꯝꯕꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤꯕ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯃꯤ ꯇꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯀꯣꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯔꯛꯄ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯣꯏ ꯀꯣꯝꯕꯤꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅꯔꯦ ꯍꯥ ꯅꯤꯄꯥ ꯅꯪꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯦ ꯀꯞꯄꯗꯤ ꯏꯃꯥꯕꯣ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯅꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯊꯝꯐꯝꯁꯤꯗ ꯁꯤꯌꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜꯗ ꯆꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯒꯁꯨ ꯅꯥꯋꯥ ꯂꯧꯗꯦꯍꯦ ꯍꯜꯂꯛꯅꯤꯡꯉꯒ ꯍꯜꯂꯛꯎ ꯍꯜꯂꯛꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯒ ꯇꯣꯛꯎ ꯅꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯒꯦꯁꯨ ꯄꯥꯟꯖꯈ꯭ꯔꯣ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯊꯦꯝꯃꯨꯕꯒꯤ ꯅꯋꯥꯡꯕꯤꯒꯁꯨ ꯇꯧꯖꯔꯤ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯃꯄꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯥꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯆꯧꯕꯅ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯀꯥꯔꯛꯄꯁꯤꯡ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯆꯧꯕꯒ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯒꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯆꯧꯕꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯃꯥꯟꯕꯤꯁꯨ ꯀꯞꯍꯧꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗ ꯄꯣꯠ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯤ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯟꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯊꯥꯖ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯁꯤꯗꯁꯨ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯔꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕꯅ ꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯑꯣꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯍꯨꯏ ꯍꯧꯗꯣꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯁꯥꯔꯒ ꯊꯝꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯈꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯝꯕꯤꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯅꯣꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯤꯃꯥꯡ ꯇꯨꯃꯥꯡ ꯈꯪꯗꯈꯩ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯑꯃꯗ ꯅꯌꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯤꯡꯅꯤꯡꯂꯤꯕꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯅꯦꯝꯗꯨꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯗꯦꯅꯦ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯎꯕꯁꯦ ꯗꯥꯎ ꯌꯥꯒꯟꯗꯦꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯆꯠꯇꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯀꯥꯕꯅꯤꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯊꯥꯖꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯉꯛꯇꯨ ꯏꯜꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯒ ꯁꯨꯖꯔꯝꯂꯕꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯅꯦ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯃꯤꯍꯦ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯀꯞꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯐꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯣꯛ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯤꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯏꯔꯦ ꯂꯥꯏ ꯃꯥꯟꯈꯩ ꯐꯖꯔꯦ ꯃꯤꯌꯥꯏ ꯆꯟꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯛꯀꯤ ꯋꯥ ꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯏꯆꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯕ ꯃꯧꯅꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯁꯤꯅꯤ
Thazamanbido nupidugi wadu tabada amukso ikaibagum mamit manado isoi soiri. Kombina thazada Ibema nangbu sanahalgida chatluba natro. Imabo ahing nongyay matung kaithel da hali. Aduga kaithel da ngahak tumi. Sanahaldi kari hayawi. Chatlo adum hayawi imabo. Mahanabudi aingonda chat kano na karam na kamuni. Aidi maga mari kari su thong na banate. Ado imabo ay angang tu yam nungsi. Ay napogsabay sagom. Ay kitamoy da pawi. Ado moy mamado di. Ay ubada karahay na da mamonguli. Pare. Ado moy mamado bo masakara paw maman bro. Imabo parira patribra khangde. Ibungdo makok sangbay muk chahoy. Ay na chalagi hairubada chatlo hari. Aduga machinbaldo bom thoaga wa amata ngangdana angangdo tap launa lauki. Oh sanahalduso ngaiha komjare khalaga sauri oirini. Angang lobo yamna wabani. Mama le hauso amu phamungda turaga laikre. Makok ngauramani angangdo. Masuduso amuk nasilaklabadi sanahaldi ngaurani. Thazamanbido angangdogi masakto mamitta ui. Imabo aina ibong hoida laibada ibong amade inina gai khankini. Ibema wasi koithoktana hairabada nang sanahalda adum hairo ai angangse senazaragena aigini haibada malemsida kanamta leitre kok haige hairo. Imabo andude aina ngamsinba maloidra. Mama na maza nungsibasidi karida hairuni ibema. Mama amatana masagidamak ngamdaba leitabani masa nungsibagidamak mathwai phawba tharibani. Mai sakla phawba masabu kolaga khangi hairibani. Nangna sanahalgi angangdo nasamakne khanjaragadi nang mi ngamba tabani. Sanahanne mamane angangdune moy ahumkhak oiramgani leiribado. Nang ngasidagi kadaida handawri kanagida leigadawri. Tanzaduda sanahaldo angangdo poraga kaithelamda tapna lai. Aduga Thazamanbida lona yenglaga hidak pambi kharasu khali. Tasengbagidi sanahaldo Thazamanbibu yengba lakjaribani. Sanahaldo magi masanapa apikpa poriba phido kisi khara thoklaga. As angangse amuk tarkadawrini. Khura aigi hidakto kona khalage. Ai angangse amta poge. Tu phi se amuk tari. Ibungo nang sida ngahak phamuko ay yamna wari. Ibungo nang asigi chaksu chadrigo aina so bijaba sangtre. Ibungo nangbu namai namito phibam yamna soksilene. Angang si su poba hitrabadi yumda thamlamu yadro. Napa na sagi phibam si yengba nungaitine. Isu tomba namai namiso manap matin ngak tangai law napu tai thokpigi. Thazamanbi Khura ai dai thoage ahong namala ese kadai sese is aingonda kolisi yengo nuksibana. Hidak yonbe ipudo Thazamanbida yenglaga sanahal nangbo nupi ama thijilodana angang si mama pamba maline. Thazamanbido angangdo pamna sanahanda yengli. Sanahando Thazamanbida pairapna ikai hangoine yenglaga khura aigi hidak piro angangse chaksu pijadri imaso masanaba yamna henjil hori. Thaza anga ibungo napana lao hairi nangbo chatninglabro talle hayo. Khura isa se aingonda yam kana kole sika maina lokthok toino. Ibungo se napana yimda chase hai. Thazamanbigi matambakta sanahalgi masanapa picturedo uhawa kapai. Kaithel phambi singsu angangdugi maongdu nungainadre. Ibungo sanahal nangse namai sonkreda. Thazamanbido magine habada kana leitrabanine. Nang mado nupa ama oina khangune. Kaithel phambi maraktagi nupi amadi imabo kombigi wado taramali.
Nupiduna Sanahalda lauri. Hey, Nupani na pankidre he. Mamai sonmali. Nupi masasina so, angang sige mama oizarage adana. Masin na hydra makso, mawong sinadakli. Nang di nupani, nang ni hena kang pamtoe. Nupidugi wado tari mamiyoy singso, hoy hoy, chumi hainari. Hidak pambi yon ba ipuduna. Thazaman biya. Nang ngasidi, kaday dahan gadawri. Ngasidagi nangi sangjapam oiramba. Nangi napuroy bunaso, nang bumiya mamangda, konggoy na biramle. Nang sumaya mamangda, panayam na kapkre. Oktabi, pidat padat pinupi ama oy na so, yon biramle. Adu oy batarabadi, nang so, angang nate. Nasagi pirip ama, lapom thokdrabo ha. Aduga sanahal nang so, angang nate. Nang nangasay makay, thazaman binauna ba. Angang lawa hidaba sabado, haha, ay loy na uy ko. Nang nasu thazaman bibo, pamzay hayba, ay nasu kangle. Masida, noy ani na ikoida, ikay ni ngay karisulayte. Masay, noy ani gi phazadaba, aron ba marinate. Thazaman bido sanahanda mapungninung sinayengli. Kura, ay na isan bo, ay giyam da pukraga. Napamayom na kariyamong tarokani. Ay haybangamdi. Kaitel maragtagi napi ama na. Hey, adugidi ako'y lady. Thazaman-dagi nupana ne, ngasidagi. Magi mayumda sangakpa yararoy hayramlabani. Ibungo, nang thazaman bido, natuoy na puzakro ne. Karigamba napamayom na wangang laklabaso, ako'y lady. Magi nupana ayaba, pitoklamlabani. Mayamso, looy na tahawri bani. Sanahal do matom talambida chali, aduga sanahal gi matungda, thazaman bido pukning yam na lumna, sanahal gi masano pa apikpado pamlaga inari. Thaza, kari hagi ibong? Thaza, nang se, imana yada bani. Thaza do chatlambadagi khangleb ki. Thaza, chatpaleb kano, ay wakal sontharakadori. Ay, wari do lirake, khong thang maleb kano. Imana nangse, ahanba ubada, yamna pamzaki. Nangse, lukrabi ne khanba sumali. Lukrabi oira pangba, imana nangbu pamzaki. Thaza, chasilaw. Thaza do angang do pamlaga, tumina amuk chali. Imagi thamoy soki ba mikupse. Ay gilay ki drabi nupi, ahong bido. Angang oiba, sumangam kide. Maabo angang oy na bahon na bada, makal kayagi hidak jaki. Chahi ahungi matong, ibungo si unaramday. Mana sa akiba hidak singaduna, layna oiraga. Isa na pa sibo, taraga matoy na upuramlaga, ahong bido laikide. Mana laikidraba matong, mangpamda. Maabo poloy na batambaga, haigi isa si paglakibani. Masina ne, mirol bingam da binupi, imana pamdribase. Ado, nang nangarang laklambaduna, Imade nangi magun chapchana khangawri. Imana nangbo khoida hawri. Mama oiba ngamdaba nupiso, mama amagi sapchaba, nathaudang pangthokpa ngammi haiba, nangna imada mahik sengna ulamle. Imana nangbo pamjahawi thaza. Thazaman bido momon amung nokjari, aduga masani khanjariba ahongda amuka hena chena konsinjari. Tha kharagi matungni laihaude Thazaman bagi maong mataw thawgalda pungpen-pen ba haibado oiri. Nong malay haudo Thazaman bina kay taldagi halagpa ngay jari. Ahidi mana theng na halagpa se onthok na pakat kreda. Magi hanagi mayumdaga amuk hankidra khanbada. Moy ani sibo yamna sathi ba laifam amada lohong thokpira sira. Khaina ba ngamdana ba. Kana no thonggan da changlakliba se. Mitse sunaru badagi sokpa henjinkre. Oh, imau thazaga sanahanga isugani dana. Karino sanahana noklaga changlakliba sina. Isa se nokidaba kuirabani ne. Nate, noy anibo asuk thengna kadai da chalubage haiba ha. Thaza, nang aina ne, aigi phanek machet kidaba yadre. Nang amuk satkidra pakhatle. Thazado, magi machani khanjariba ahong do pamlaga. Ima, aina satke hairaso, isa nupa se puraga satoyni.
ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯗꯦ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯗ ꯀꯟꯅ ꯀꯣꯟꯖꯔꯤ ꯁꯅꯥꯍꯟꯁꯨ ꯀꯟꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯁꯅꯥꯍꯜꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯨꯡꯖꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯁꯨ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯔꯝꯃꯤ